Good morning guys, welcome to my channel, welcome to Eco TV, ang channel sa Kalambuan sa lungsod sa Matalom. Eco live diri sa Canigao Island. Maonig kuan guys, dapit sa marker ba nga kuan niya dapat siya guys puniton kay daghan man ning hugaw kay agmang luto diri guys pangbilin ba ato gayong limpyuhan kaninga ni guys sample ha. Ako anderon October 3, 2021. Francisco Pipi at your service Canigao Island. Magsugod na po ta sa atong advocacy nga mga limpyo sa turismo diri sa lungsod sa Matalom. Di kalidad nga serbisyo ang mahatag ko kaninyo Matalom nun. Kay ngano mang maumani ang advocacy guys para ma-maintain ang kalimpyo diri sa lungsod sa Matalom. Kay ag mga kuan diri guys maligo bitaw pangbilin ag mga basura among sampulan guys na kani namo ni ato gayong suportahan ang administrasyong kanunay headed by to our beloved Mayor Eric Espahulio ug mga kauban. Ato guys lang suportahan guys para magpadayon ang kalambuan sa turismo diri sa lungsod sa Matalom. Welcome to my channel, welcome to Eco TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Eco live diri sa Canigao Island. Di kalidad nga serbisyo ang mahatag ko kaninyo Matalom. Mga nitong buhaton guys na. Ana guys na. Sigarilyo, pangbilin. Nya dapat ato lamang kanang guys. Guys na. Mga biskuit guys, kaninga ni guys ba. Mo ni kuan. Maning ipangbilin sa mga ligo dire. Nya. Kani guys na. Mga tinapa, kana guys na. Tinapa. Mo ni gipangbilin sa mga ligo. Nya dapat hinloan na to guys para mao ni makadistract sa mga turismo nga moari sa Canigao. Dapat ma-maintain ang kahinlo o ang kaanyag sa paraiso sa lungsod sa Matalom. Bisag mao ni ang advocacy guys nga mutabang sa turismo sa ginagmay nga paagi guys, at least maka contribute og tabang diri sa lungsod sa Matalom. Ni atong murag advocacy or legacy nga mahatag sa atong lungsod. Okay guys, mga tingwaton. Bisag ginagmay nga paagi guys pero makatabang kini sa turismo diri sa lungsod sa Matalom. Guys na plastic. Ako lang hangyo sa katong mga ligo. Magtinabangay kita kay ang LGU og mga tao na jotay murag kuan kanang natay obligasyon di sa ingon nga ang LGU lang ang magkuan pero ag mga turista pod kinahanglan nga muamping sa paraiso sa lungsod sa Matalom. Okay guys, mamonitag mga kuan. Na guys, mga cook guys kanina di ba kana bitong mga basura no kani oh yani guys